Kalau tak ada orang asing yang tak ada buat kerja tanam sawit ke pun rumah mereka bersih longkang, susahlah hidup rakyat Malaysia. Betul tuan-tuan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dan semoga semuanya masih dalam keadaan sehat walafiat. Ya, pemerintah Malaysia mengakui bahwa pekerja migran yang berasal dari beberapa negara termasuk dari Indonesia, baik yang bekerja di sektor domestik maupun perkebunan di negara jiran, memiliki kontribusi yang besar terhadap perkembangan ekonomi negara tersebut, serta dalam kehidupan sehari-hari warganya. Dan diketahui baru-baru ini Malaysia pernah mengalami krisis pekerja, yang mana pada sektor-sektor kerja tertentu mengalami kekurangan pekerja. Kalau tak ada orang asing yang tak ada buat kerja tanam sawit ke pun rumah mereka bersih longkang, susahlah hidup rakyat Malaysia. Betul tuan-tuan? Kadang-kadang kita kena akui sumbangan ekonomi mereka ni, terutamanya dalam sektor 3D, pembinaan, peladangan. Tengok apa berlaku sekarang ni kepada ladang kelapa sawit. 400,000 hektar. Tak ada orang yang nak buat kerja tu. Busuk orang kata apa, buah sawit tu ditandan. Saya tak ingat jumlah berapa hektar tu, tapi ratus-ratus ribu hektar jugalah. Kemudian getah. Getah 400,000 hektar. Ladang getah yang terbiar. Siapa yang nak toreh getah? Tak ada orang nak toreh getah. Orang kita tak mau buat. Sini buat kerja 3D lah. Sektor ini diambil oleh orang asing. Jadi kita bukan kata kita nak biarkan berleluasa. Mereka ni pekerja, kita adalah manager, kan? Tapi kalau mereka sampai peringkat orang kata apa, buka orang kata apa, depa pula jadi tauke, depa pula orang kata apa, buka kedai runcit, depa pula jadi bos, itu lain cerita lah. Itu saya pun bimbang. Tapi saya cakap sekarang ni kita employ mereka dalam sektor yang orang kita tak mau buat. Sebab apa? Kalau ini ada juga kaitan dengan exploitation. Sebab contohnya lah, kalau orang kata apa, upah nak petik buah kelapa sawit tu, kalau bagi dekat orang kita, kalau upah RM100 mungkin dia mau. Tapi kalau RM50 siapa mau kan? Jadi RM50 tu orang asing mau. Sebab mereka tak ada baggage, tak ada tanggungan. Selain tu mereka akan terima apa saja offer yang diberikan. Jadi ini juga peranan majikan, exploitation. Tapi yang saya tak setuju itu adalah fahaman ataupun hasutan membenci sesuatu golongan itu secara membuta tuli, secara berlebih-lebihan. Itu saya tak setuju, tuan-tuan. Orang yang usahakan tanah tu, yang terbiar tu, mereka ada kerajinan. Kita tak boleh lawan mereka punya kerajinan tu dengan maki hamun, dengan orang kata apa, cacian, kebencian. Kita boleh lawan dengan mereka ialah dengan kerajinan. Kita pun kena rajin macam mereka, baru kita boleh bersaing dengan mereka. Kalau tidak, dia tak akan menyelesaikan masalah. Tanah tu tetap terbiar juga. Jadi ini pandangan saya lah. Ya, pekerja asing seperti dari Indonesia dapat dikatakan merupakan pekerja yang tahan banting dalam situasi apapun. Karena jika sudah berani keluar dari negeri sendiri dan dari zona nyaman, apapun situasinya akan dihadapi, asalkan pendapatannya mencukupi dan dapat menghidupi diri sendiri maupun keluarga. Dan hal ini menjadi pembeda dengan pekerja lokal, apalagi dengan jumlah warga negaranya yang sedikit. Dan sebagiannya lagi yang ingin bekerja berdasarkan keahlian dan pendidikan, maka dalam sektor-sektor tertentu, menurut mereka negara perlu menghadirkan pekerja migran, dan tanpa pekerja migran ekonomi Malaysia bisa lumpuh. Tapi kita kena terima kebenaran pahit ataupun bitter truth dalam hal ini. Sebahagian daripada tugas-tugas ekonomi di negara Malaysia ni, dia kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kita buatlah kempen kerja kilang lah, kempen kerja pasar lah, dan kita bagi insentif yang sedikit tinggi, tak akan ada. Dan kalau kita rujuk kepada contoh 200-300 ribu rakyat Malaysia, khususnya di Johor, yang sanggup bangun pukul 3-4 pagi untuk pergi ke Singapura dan bekerja dalam fungsi-fungsi yang sama seperti pekerja migran di Malaysia di Singapura, kita kena ambil kira bahawa kenaikan gaji itu tidak mampu dikejar.
oleh Malaysia. Mudahlah untuk mereka di media sosial kata, oh kalau bayar saya 3-4 ribu ringgit, saya pun sanggup untuk kutip sampah, saya sanggup untuk kerja di ladang. Tapi mana mungkin kita nak melihat capital structure ekonomi kita boleh sanggup terima begitu. Dan mereka of course lah selalu rujuk kepada keuntungan syarikat-syarikat besar dan sebagainya. Saya rasa kenaikan gaji itu boleh, dan sebab itu kita sokong contohnya pendekatan seperti dasar gaji progresif dan sebagainya. Tetapi overnight nak samakan gaji kita dengan Singapura, dengan purchasing power di Singapura dan sebagainya, saya rasa tak boleh. Jadi suka tak suka, kita masih lagi mesti bergantung kepada pekerja migran, terutamanya untuk sektor-sektor tertentu. Dan dalam hal ini kita tak boleh tolak bahawa untuk jangka masa yang sederhana dan panjang akan ada pekerja migran yang perlu dimasuki ataupun dibawa ke Malaysia. Sebab itu saya setuju bahawa kita perlu melihat kepada satu roadmap yang dah sedia ada dan perlu diperkasakan bahawa layanan yang diberi kepada pekerja migran ini boleh dan mesti ditingkatkan. Mereka tak boleh dilayan seperti buruh paksa, dan masih lagi ada banyak majikan yang perlu ditegur dan langkah perlu diambil, penguatkuasaan perlu dilaksanakan supaya hak mereka dan kebajikan mereka dijaga dengan baik. Ya, mereka sering menggunakan istilah pekerja 3D, yaitu dirty atau kotor, dangerous atau berbahaya, dan demeaning atau merendahkan martabat. Hal ini yang membuat pekerja lokal enggan bekerja pada sektor-sektor ini, dan kalaupun ada itu pun tidak seberapa sehingga mereka membutuhkan pekerja asing. Ya, kita tahu bahawa orang Melayu tak nak buat kerja-kerja tertentu. Sebab itu orang asing datang. Daripada zaman saya kecil lagi, orang Cina, orang India datang pasal orang Melayu tak mau buat kerja. Tak mau kerja dalam lombong, tak mau kerja dalam estate. Jadi dengan itu orang asing datang dan kemudian mereka tinggal di sini, dan kita sekarang ini pun 2 million lebih orang Bangladesh datang sini dan mereka berjaya. Kita boleh buat benda itu semua, tapi kita saja tak mau buat. Saya tak tahu pasal apa, pasal kata kononnya gaji rendah. Tapi gaji yang nak dibayar kepada pekerja Melayu lebih tinggi daripada kepada orang lain. Umpamanya dalam restoran mama umpamanya, dia sanggup bayar RM3,000 sebulan. Orang bukan Melayu dapat cuma RM1,500, tapi masih tak dapat bekerja. Kononnya kerja dalam restoran teruk, kerja semua kerja teruk. Sampai duduk dalam restoran aircon pun teruk, kerja dalam supermarket pun teruk. Saya tak tahulah apa dia teruk. Nak kata gaji tak bayar, orang bayar. Mereka sendiri mengakui bahwa pekerja lokal tidak dapat bekerja pada sektor yang mereka kenal dengan pekerja 3D tadi. Namun kelangkaan pekerja asing juga menjadi momok bagi perekonomian di negara tetangga ini. Nah, ketika para pekerja asing ini dibalikan ke negara asalnya masing-masing, apakah masalah pekerja di negara jiran ini akan usai? Dan apakah pekerja lokal akan mengambil alih pekerjaan-pekerjaan yang selama ini yang dilakukan oleh pekerja asing yang mereka kenal dengan sektor kerja 3D? Oke, demikian sekilas video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.